Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Утӑ ҫулаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ пуҫтарма тухнӑ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен хӗрӳ ӗҫ вӑхӑчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр памалла. Вӗсен ыйтӑвне тивӗҫтереҫҫӗ-и? Халӑх канашӗ тӗпчет. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне республикӑри 98 шкул спортзалне юсамалла. Иртнӗ кунсем ҫумӑрлӑ пулчӗҫ. Ку эрнере те вырӑн-вырӑнпа йӗпе-сапа тӑрӗ. Апла пулин те ҫӗр ҫинче ӗҫлекен уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курса юласшӑн. Пахча ҫимӗҫ пухса илмелли вӑхӑт ҫывхарать. Хальлӗхе республикӑри пӗр районта ир пулакан купӑста ани ҫинче вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫе куславккасем пуҫӑннӑ. Вӗсем 14 гектартан ҫитмӗле яхӑн тонна пахча ҫимӗҫ пӳлмене кӗртнӗ. Гектартан вӑтамран 500 центнера яхӑн купӑста тухса пырать. Нумай ҫул ӳсекен курӑка паянлӑха 75 000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 74 проценчӗ пулать. Хӗрлӗ Чутайсемпе Шӑмӑршӑсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Етӗрнесем кирлин ҫуррине те ӗҫе кӗртмен. Шупашкар, Красноармейски, Элӗк районӗсенче ҫак ӗҫ ҫурринчен каҫнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑка 2400 гектар ҫинче тӑватӑ районта ҫулнӑ. Ытларах пайӗ кунта Елчӗксен, вӗсен лаптӑкӗ 2000-рен каҫнӑ. Кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Паян ҫакна 29 000 гектара яхӑн лаптӑкра тунӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне 40 000 гектара яхӑн ӗҫе кӗртнӗ пулнӑ. Ҫӗрпӳсемпе Пӑрачкавсем малта пыраҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра туса ирттермелле. Ҫуллахи тапхӑрта вӗрентӳ ҫурчӗсене ҫӗнетесси пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ӗҫсен пахалӑхне вара ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Республика ертӳҫи ирттернӗ канашлура ҫакӑн пирки пулчӗ сӑмах. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗлӳ паракан ҫуртсемпе вӗсен спорт лапамӗсене юсама 600 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Пурӗ 98 объект. Халь ҫӗклекен тата тӗпрен юсаса ҫӗнетекен шкулсем пиллӗк. Шупашкарта тата Етӗрнере кермен пек вӗрентӳ ҫурчӗсем уҫӑлӗҫ. Канашлӑва пухӑннӑ яваплӑ ҫынсем асӑннӑ лапамсенчи ӗҫ-пуҫа тишкерчӗҫ. Кӑлтӑксемсӗр мар иккен. Хӑш-пӗр районсенчи шкулсен спорт пӳлӗмӗсене юсассипе паян кунччен те килӗшӳсем туман. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва кӗске хушӑра татса пама хушрӗ. Пуҫланӑ ӗҫе тӗрӗс-тӗкел вӗҫлемелле. Иртнӗ пилӗк ҫулта республикӑра 150 шкулта спорт залне ҫӗнетнӗ. Ку проекта пурнӑҫлама 150 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул кашни шкултах хальхи йышши спорт пӳлӗмӗсем пулмалла. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене садикре вырӑнпа тивӗҫтересси те паянхи тӗп тӗллевсенчен пӗри. Виҫӗ ҫултан аслӑраххисен ыйтӑвӗсене татса панӑ-ха. Халӗ вара тата кӗҫӗнрех пепкесем валли ясли ушкӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал шӑпӑрлансене 16 ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илмелле. Вуннӑшӗ тӗп хулара, иккӗшӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта тата пӗрерӗшӗ Канашра, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Комсомольски районӗсенче. Пур ҫӗрте те тенӗ пекех ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Шупашкарта кӑна пӗр ача садне ҫӗклекенсем палӑртнӑ вӑхӑтран нумай кая юлнӑ. Ҫавнашкал явапсӑр строительсемпе тунӑ килӗшӳсене ҫийӗнчех татма сӗнчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Федерацин суд приставӗсен службин республикӑри управленийӗн ертӳҫин пуканне Анвар Закиров йышӑннӑ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курнӑҫрӗ. Унпа паллаштарма республикӑна ятарласа ҫӗршывӑн тӗп суд приставӗн ҫумӗ Денис Фирстов ҫитнӗ. Анвар Закиров юстици тытӑмӗнче 2001 ҫултанпа ӗҫлет. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчен Федерацин суд приставӗсен службин республикӑри управленийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене хӑй ҫине илнӗ. Унччен те хӑй профессипех Тутарстанра тӑрӑшнӑ. Кунта куҫнӑ хыҫҫӑн кӗске хушӑра унчченхи кӑтартусене лайӑхлатнӑ. Ҫур ҫулта пуҫтарӑнса кайнӑ 3 миллиард тенкӗлӗх парӑма шыраса илнӗ. Ҫапла майпа пӗрлештернӗ бюджета 1 миллиард, республика хыснине 100 миллион тенкӗ янӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республика правительстви суд приставӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, предприятисенче тӑрӑшакансен умӗнче пухӑннӑ парӑма парса татассипе те япӑх мар кӑтартусем пулнине палӑртрӗ. Ертӳҫе ҫӗнӗ тивӗҫпе саламланӑ май малашне те пӗрле ҫыхӑнса ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Республикӑра виҫӗ е ытларах ачаллӑ 7800 ытла ҫемье ҫӗр лаптӑкӗллӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫеҫ черетре тӑракан 418 ҫемье сертификата тивӗҫнӗ. Анчах ҫак ӗҫ пур районта та кал-кал пулса пымасть. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсене сӳтсе явма пухӑнчӗҫ те Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнче ӗҫлекен Халӑх Канашӗн пайташӗсем. Лару пуҫламӑшӗнче савӑнӑҫлӑ самант. Доброхотовсемпе Жучковсем нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан сертификатлӑ пулчӗҫ. Вӗсем Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта тӳлевсӗр паракан ҫӗр лаптӑкне илме пӗлтӗртен ултӑ ҫемье черетре тӑнӑ пулсан, тӑваттӑшӗн ыйтӑвӗ уҫӑмланнӑ ӗнтӗ. Эпир ятарласа ҫӗр лаптӑкӗсем те уйӑртӑмӑр. Икӗ участок. Пӗр участокӗнче ӗнтӗ унта 39 участок, ҫӗр лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Каласшӑн тепри 14 ҫӗр лаптӑкӗнчен тӑракан участок. Ӑна эпир ӗнтӗ хамӑр ял тӑрӑхӗн ҫӗр шутне кӗртсе ачасене, вот кам нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса патӑмӑр. Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнче ӗҫлекен халӑх канашӗн ларӑвӗнче тишкерекен ыйтусенчен пӗри шӑпах йышлӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Республикӑра нумай ачаллӑ ашшӗ-амӑшӗ йышлансах пырать. 2012-мӗш ҫула илсен вӗсен хисепӗ икӗ хута яхӑн ӳссе 12 000 урлӑ каҫнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче, Шупашкарпа Ҫӗрпӳ тата Муркаш районӗсенче 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем йышлӑ. Вӑхӑтлӑ ҫемьесене тивӗҫтерекен вырӑнта ҫӗр памалла. Тӳлевсӗр ҫӗр уйӑрмалли йӗрке ҫапла. Шел, пур районта та саккунпа килӗшӳллӗн тӑрӑшмаҫҫӗ. Етӗрнесем нумай ачаллӑ 94 ҫемьене ҫӗр уйӑрса панӑ-ха. Анчах хӑшӗсен лаптӑкӗнче йывӑҫсем ӳснӗ тата ӑпӑр-тапӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа килӗшмен ҫемьесем йӗрке хуралҫисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫӗмӗрлере газ пӑрӑхӗсем выртакан вырӑнта ҫӗр уйӑрнӑ. Чӑваш Ен юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева уйӑрса паракан ҫӗр ҫинче ҫурт хӑпартма май килмелле тата унта нимӗн те ӳсмелле марри пирки асӑрхаттарчӗ. Паллах, шыв, ҫутӑ, ҫул ыйтӑвӗпе кӑлтӑк пулмалла мар. Ларӑва хутшӑнакансем муниципалитетсенче ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине те тишкерчӗҫ. Чӑваш Республики вӑл каламалла ӗнтӗ аграрный регион темелле. Ҫавӑн пирки пирӗн пуҫлӑх та Михаил Игнатьев яланах калать, что ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ҫӗрлӗхсен тухӑҫ илмелле тесе. И ҫав ҫӗр пире памалла ял хуҫалӑхне кам ӗҫлет тухӑҫ памалла, а муниципалитет налогран доход илмелле тесе. Ҫавӑн пирки паянлӑха каламалла, что ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернипе пирӗн республикӑра 45 000 ытла ҫӗр усӑсӑр выртать. Ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курнине Чӑваш Енре тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Улатӑр, Элӗк, Вӑрмар, Ҫӗмӗрле районӗсенче усӑ курман ҫӗрсем нумай. 5 000 гектартан та каҫаҫҫӗ. Пирӗн района илес пулсассӑн 2016 ҫулта 1000 гектар ҫӗр лаптӑкне ҫакнашкал ҫӗр ҫинче кирлӗ пек ӗҫлемен инвестортан илсе ҫав ҫӗре ӗнтӗ паянхи куна пирӗн районта Канаш Агро ҫав ҫӗрсем ҫинче ӗҫлесе пыма ӗнтӗ питӗ пысӑк ӗҫсем палӑртнӑ. 700 гектар ҫинче вӗсем сухаласа кӗрхи культурӑсене акасси ҫине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Элӗксен ҫак ҫитӗнӳпех лӑпланса лармалла мар-ха. Ӗҫлемелли пайтах. Тата 5 000 ытларах гектар ҫӗр усӑсӑр выртать. Республикӑра малашне ку ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе кӗртмен ҫӗрсене палӑртса саккунпа килӗшӳллӗн туртса илӗҫ. Вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне тавӑрассипе тимлӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 18 000 гектар ҫӗр ҫийӗн суха пуҫ каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Аркадий Гайдар ячӗпе хисепленекен вулавӑшра ҫемье тата ҫемьери пахалӑхсем ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Чылай ҫыншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче пулма тивӗҫ мӑшӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ унта. Вӗсем ҫемье ӑшшине 20, 30 тата ытларах ҫул упрама пултарнӑ. Килте ҫепӗҫлӗх, юрату, ӑнланупа килӗшӳ хуҫаланать пулсассӑн кашниех пирӗнтен телейлӗ. Шӑпах ҫакӑн пирки кашни ҫынах ӗмӗтленет те. Пысӑк та хӑтлӑ ҫурт пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫак ҫуртра ҫемье ӑшши пулни ҫав тери паха. Ҫемье ӑшшине йӗркелесе тытса пыракансем эпир хамӑр. Пирӗнтен ҫеҫ ҫемьери ӑшӑлӑх, ҫепӗҫлӗх тата килти тирпей килет. Эпир хамӑр чунтанах тӑрӑшсан, пӗр-пӗрин шухӑшне итлесе ӑша хывсан ҫеҫ ҫемьере килӗшӳ, кил-ҫуртра тирпейпе лӑпкӑлӑх пулӗ. Ҫапларах ҫурт пулсан вӑл кашни ҫыншӑн чуна ҫывӑх, чи хаклӑ вырӑн пулса тӑрать. Мероприятие пуҫтарӑннисем ҫак шухӑша палӑртрӗҫ. Кузьминсен ҫемйи 37 ҫул пӗр сукмакпа утать. Иккӗшӗ те спортпа туслӑ. Ачисене те куҫнӑ ҫак туртӑм. Телейлӗ пуласси вӑл хамӑртан килет. Ача-пӑчасем туслӑ пулни, хамӑра пӗр-пӗрне юратса, пӗр-пӗрне пулӑшса пырса, яланах кашни кун вӑт пӗр-пӗрне курса пырса, пӗринчен ун лайӑххине илен, ачасенчен те тепӗр чухне вӗсенчен те эпир илетпӗр пӗр-пӗринпе вӑт туслӑ пурӑнассине, сывлӑхлӑ пулни, спортпа туслӑ пулни пурте пӗрле чӑн пек телейлӗ ҫемье. Ачасене, внуксене ӳстерес тесен все равно пример хамӑн памалла. Атте-анне. Ну, естественно, бабушка, дедушка. Эпир тоже внуксемпе заниматься тӑватпӑр. Конечно, там пире пӑхса вӗсен тата тем более халь ӑнланса пуҫларӗҫ те, он медальсем, мӗнсем, вӗсем урӑхла уже пӑхаҫҫӗ. Дедушка, бабушка, мамин тоже вӑйлӑ, ман мамин, паписен тоже, в общем, ҫавӑн пек пулмалла. Уява килнӗ ҫамрӑк мӑшӑрсем те аслисенчен тӗслӗх илчӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинче тӗрлӗ ӑрури ҫынсем чуна уҫса калаҫрӗҫ. Кӑмӑллӑ калаҫура тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ, психологпа канашларӗҫ, протоиерей сӑмахсене те ӑша хыврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери пленэр ӗҫлет. Кӑҫал ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине, Турханти вӑтам шкул 180 ҫул тултарнине тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. 2007 ҫултанпа ирттерме пуҫланӑ ӳнер лаҫҫи ҫулсерен вун-вун пултарулӑх ҫыннине пӗр тӗве пухать. Кӑҫал та унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи тата чикӗ леш енчи ӑстасем ҫитнӗ. Пленэра Лӑпкӑ океан патӗнчен пуҫласа Европӑна ҫити е хутшӑнаҫҫӗ художниксем, ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Кокель пленэрӗ вӑл каласа хӑвартӑм, 12 ҫул каялла пуҫланнӑ. Ун чухне 2007 ҫулта Украина халӑх художникӗ Виктор Иванович Ковтун пуҫарнипе кунта Турхан ялӗнче Кокель пленэрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Алексей Кокель ятне ҫӗклес тӗлӗшпе культурологи докторӗ, пленэр координаторӗ Владимир Васильев чылай ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Ҫулсерен иртекен мероприятие кашнинчех ҫӳллӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшать. Сӑмах май, ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата чикӗ леш енчен килсе ҫитнӗ ӳнерҫӗсем Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ районта пулса курнӑ. Унти тавралӑх илемне пир ҫине куҫарнӑ. Ӗҫсен пӗр пайне Чӑваш патшалӑх ӳнер тата Алексей Кокель музейӗсене, Турхан шкулне хӑварма шутлаҫҫӗ. Икӗ ҫул хушшинче 139 художник ӳнерҫӗ хутшӑннӑ ҫак пленэра. 139. Эппин кашни пӗрер картина ӳкерленӗ пулсан та вӑл пӗтӗм тӗнчипех саланнӑ вӑл картинӑсем теме пулать. Пленэр Чӑваш Ен сумне ҫӗклеме чылай пулӑшӗ. Вӑл ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑха ҫыхӑнтарать. Пленэр программи анлӑ. Ӑсталӑх сехечӗсем, тӗрлӗ тӗлпулусем, экскурсисем, курав иртмелле. Вӑл утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗчченех пырӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Олег Цыпленков. Раҫҫейре иккӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакансем патшалӑхӑн хушма пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн хваттер туяннӑ е ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ чухне вӗсене ҫӑмӑл кредит параҫҫӗ. Унӑн хушма парӑмӗ ҫулталӑкра ултӑ процентран ытла пулмалла мар. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывлашатӑп, чипер юлӑр. Пашнинсем иккӗмӗш ача ҫуралсан пурӑнмалли кӗтесе пысӑклатма шутланӑ. Правительство йышӑнӑвӗ шӑпах ҫӑмӑллӑхлӑ ултӑ процентлӑ ипотека илме пулӑшнӑ. Хӑйсем килӗштерекен Радужный микрорайонта хваттер туянма май килнишӗн савӑннӑ вӗсем. Благодаря страхованию жизни. Ипотекӑна ултӑ процентран пиллӗке таран чакартӑмӑр эпир. Пурнӑҫа страхланипе ҫыхӑннӑ ку. Пулӑшу ҫамрӑк ҫемьесемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑмӑллӑхпа ипотека вӗҫленичченех усӑ курма май пур. Банком ВТБ в апреле этого года принято решение. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн ВТБ кӑҫал ака уйӑхӗн ултӑ процентлӑ ипотекӑна пиллӗке ҫитерчӗ. Хваттер хакӗн ҫирӗм процентне малтанах тӳлемелле. Ӑна 30 ҫуллӑха параҫҫӗ. Унӑн шутне ҫамрӑк ҫемье сертификат е амӑш капиталне кӗртме май пур. Ҫӗнӗлӗх ачаллӑ ҫемьесене ҫеҫ мар, строительство тытӑмне те пулӑшу кӳрет. Унпа ҫӗнӗ ҫуртри хваттерсене те туянма май пур. Строительство организацийӗсенчен те нумай килет. Отдел Финстрой компани, сӑмахран, ҫӗнӗ хваттер туянакансен тӑкакӗн пӗр пайне хӑй ҫине илет. Застройщик за счет собственных средств субсидирует. Отдел Финстрой компани ӗҫченӗ 12 строительство компанийӗ ипотекӑн икӗ процентне саплаштарма субсиди парать. Чи кирли хваттер хакӗн 30 процентне тӳлеме хатӗр пулмалла. Пурӑнмалли кӗтесе тин ҫеҫ хӑпартма тытӑннӑ ҫуртра та, хатӗрринче те туянма май пур. Ипотека процентне чакарни чылай ыйтӑва татса парать. Ҫӗнӗлӗхпе усӑ куракансем йышлансах пыраҫҫӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре кӑҫал 670 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута каймалла. Ҫапла майпа чылай ҫамрӑк ҫемье те ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тӑвӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.